Danai kawng ra makau na, Maisau Post kaw gasat gala majan byin ai shiga. KIA masat 2 dap ba, masat 14 dap dung ginra na, Maisau Post kaw shara jahkrat nga ai, Hkalaya 86 dap ni hte, KIA masat 14 dap dung ni, Nawemba 15 ya shana maga, ang katut gasat gala majan byin ai lam chye lu ai. Ya na zawn gasat gala majan byin ai gaw, Myen hpyen dap ni kawn, ginra lai hkawm sa ai majaw, ang katut gasat gala majan byin ai masa nga ai nga nna, buga masha langai ya na zawn tsun ai. Ga ga hte e, Maisau Post pren gaw, shanhte dai hku hkawm sa hkawm wa galaw gaw ang katut gap hkak nna, shanhte majan byin wa ye, ngu byin ai gaw, shana maka hkying 6 ram kaw na, gasat hpang wa ai lam chye lu hku re, ngu. Gasat gala majan byin ai shara rai nga ai, Maisau Post gaw, kawng ra mare hte grai ni ai majaw, ya aten, mare masha ni hkrit tsang nga ai hte, hkauna galaw nga ai mare masha ni mung, hkauna hpe kabai da nna, dum nta de bai wa mat ai lam, buga masha langai tsun ai. Yang gaw, kawng ra mare hte ni ai re majaw gaw, kawng ra mare hte ma ni ai, kau dai hkam na, galaw lu galaw sha ai, hkauna mare, hkauna yawng ma ni ai rai nga. Dai majaw gaw, yawng kawng ra mare masha ni ma, gasat gala nsen nna ai, bawm ngoi nsen nna ai, manau shana, grai na du hkra ngoi rai nga bawm gaw, shanat ni gaw, dai gaw, kawng ra mare na ni mung, yawng hkrit tsang ai hku rai nga, hkrit tsang ai lam ni byin ai, hkauna galaw dawng ai ni mung, dai gaw, yawng mung hkrit tsang ai lam ni, kajawng ai lam ni byin wa ai. Ya aten, Danai Muklung kata hta, Myen asuya mare up hkang rung kaw nna, mare shinggan de n sa na matu hte, Myen hpyen dap kawn, laknak kaba gap na masing nga ai majaw, mare shinggan de n le na matu, tsun sadi jaw n jau nga ai hpe, buga masha ni shana wa ai kaw na chye lu ai. Lai wa sai chyun shada hta mung, Myen hpyen dap kawn, N-ga ga mare, Nam Hkam mare hte, Payinmaw ginra ni hte htu shatut hting gasap wa ai majaw, mare masha mun kaba hpyen yen tsinyam hkrum nga ai lam chye lu ai.